Jatuh kurang baik ya. Edisi apa nih bukan tuh ini nih tuh tahun ya tahun tuh sena salo jatuh no jatuh di prasal lu kurang no ani baik lah ya hamzah mah tuh kurang ya baru ini nih lu kurang ya ter tuh sena di bising tuh di prasal nih hamzah mah tuh kalau yang baik asal itu boleh baikkan jatuh no hamzah.